Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, 15 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Koksbazar hotel ekkánottu 12 zon Ruáingga loi Adom Sodor gereftar refe. Arek dhákottu 40 zon foijjonto Ruáingga uddár hókumote. Bangladecór Saint Martin diyare Bormar mefor bútore gólaiye aró ek motto. Mongdor uttore maramari óiye de híba hontará goijjé híyan fakka no gorí e adde Arsare bazar hókumote. Ruáinggar mosala loi dua Bormar oinno mosala ókkolor uore mocora Security Councilor. Bidecór hóboror surki. Kacmiror húdkuci hámalat mara giyé hoyek dozon Indian security force ókkol. Hóboror húlasa. Bormar military ókkole genocide gorí Bangladec fargarai diyé de lak lak Ruáingga ókkole wafes nizor decót zaibar ummid loi gelde 16 mac lóti Bangladecór kemp ókkolot dukkór rait din haçai baade yó Ruáingga ókkole nizor woton Arkanot decóittar hók adde oinno buniyadi hók ókkol loi zoldi wafes Bormat zai faribó de híyan no dehér de híyanolla Ruáingga ókkol kempottú niyoli bar mikká siñça sitta óibolla kucíc gorér. Gelde dui háftar bútore kempottú but loi Malaysia zaibolla niyoledde héndilla dozen dozen manúicore Bangladecór hókumote thiya gorai felai. Kempot duk fadde Ruáingga ókkolore but loi Malaysia zaibolla uskai dedde dalal híinore sinno gorí gereftar goríbolla Bangladecór címasori fous ref loi dua oinno fous ókkol húciyari sáte asé buli hoiyé. Gelde hailla Koksbazaror hotel ekkánottu Malaysia zaibolla dola gorí raikké de 12 zon Ruáingga de dalal dui zonore refe cápa mari gereftar goijjé buli ref háñtor commander Major Muhammad Mehedi Hasane hoiyé. Gelde hailla refe Koksbazaror hotelot cápa mari gereftar goijjé de héçe bútore dui zon dalal asé de hítara óiye de ekzon Luagara upozila 22 bosóijja Nurus Salam adde ar ekzon 27 bosóijja Ruáingga Zahid buli hoiyé. 12 zon Ruáingga dóra foijjé de héçe bútore sair zon biçiyain adde ar ancto zon beçain buli yó hoiyé. Héndilla gelde hailla yó Teknaf elakar BGB ókkole alok alok zagat cápa mari 43 zon Ruáingga uddár goijjé buli hoiyé. Manúic Bangladecór kempottú but loi Malaysia zaibolla niyoli foñtot mara zadde óile Bangladecór bodnami óibo de híyanolla Bangladecór címasoi fous ókkol loi dua oinno fous ókkole ze honó halotot híin rukíbolla mehénnot solai loi zaibo buli yó ar dóra foredde dalal híinore kanun loi sokto sáza dibo buli yó BGBr officially hoiyé. Gelde dui háftar bútore Malaysia loi zaibolla kucíc goredde héndilla 17 uore Ruáingga ókkolore BGB ye gereftar goijjé de asé buli yó hoiyé. Bormar hókumotor hoyeggúa websaitot Bangladecór doine naf doijjat asé de Saint Martin diyare Bormar mefor bútore aró ek motto gólaiye de híyanolla Bangladecór Foreign Ministryr ofisottu Dhakat asé de Bormar ambassadorore tolob gorí mojbutor sáte hoiyé. Saint Martin diyare Bormar mefor bútore gólaiye de híyan gollotor sáte óiye hoi Naypyidaw ye híyan sóiyi gorí dibo buli Bangladecór Foreign Ministryttu Bormar ambassadorore tolob gorí baade hoiyé. Bangladecór diya uggúare Bormar mefor bútore gólai tarár zaga hoódde híyanot Bangladecór Doin Fuk Eciyar Ministryr General Director Delwar Husene Bormar ambassadorore tolob gorí Bormar hókumotor websaitot goloti goijjé de híyan toratori sóiyi gorí dibolla order diyé. Héndilla gelde bosór Oktoborot Bormar hoyeggúa websaitottu Saint Martin diyare Bormar mefor bútore gólail de asé, ziínore golotir sáte óiye hoi fisóttu zai Bormar mefor bútottu niyolai dil. Bormar hókumotor websaitot barbar goloti gorédde híin kiyólla gorér híyan zanibolla Bormar ambassadorore mojbutor sáte hoiyé buli Delwar Husene reporter ókkolore hoiyé. Bicibbar din raitor 2 bazettú dól foijjá 4 baze fán Mongdor uttoror óuror hissát asé dé Hala Dhefar dháke BGB adde átiyar dóijje dé dhaáiyor mazé 2 gónta foijjonto guli maramari soille dé híbat 2 nombor BGB zimmadar ekzon mara giyé buli Bormar ministrittú hoiyé. Bicibbar din raitta Mongdor uttoror Ranir Guáing adde Horonappi farar 10 zon foijjonto BGB ókkole raitta fara fakkáito niyóille dé thaimot 30 zon foijjonto átiyar dóijje dé dhaáiyor loi maramari soille dé híbat BGB 2 nombor zimmadar ekzon mara giyé dé buli nam nohoibar corot loi BGB ekzone hoiyé. Bicibbar din raitta guli maramari soille dé híyan hontarar loi soille híba maramari goijjé dé BGB ókkole foijjonto sinno gorí nofari baade yó Bormar MRTV ttú AA adde ARSA ye BGB re hámela goijjé hoi elzam lagaiyé. Zeçé kessúr gulir saman adde Arobi leká loi kitab uggúa faiyé buli Bormar MRTV ttú hoiyé. Lekin maramari óiye dé híba hontara goijjé híyan aijjó honikkáye zimmadari cíkar nogoré. Gelde 13 tarík buidbar din Bormar insáni hókor hálotor babote UN Security Councilot mocora goijjé dé híbat UN or 2 nombor zimmadar Mister Zenica adde UN Refugee High Commissioner Filippo Grandi ye Ruáingar mosola loi dua Bormar oinno mosola ókkolor uore riport pec goijjé. UN or 2 nombor zimmadar Mister Zenica ye hoiyé dé Arkanor mosola hál gora foredde óile mara giyé dé UN furan Secretary General Mister Kofi Annan Commissionor mocora ókkolore hámaka hamot ana foribó buli hoiyé. Híyar baade Kofi Annan Commissionor mocora ókkolor bútore Ruáinga adde Mog koumor mazé obuzabuzi óiye dé híinore hótom goríbar mahól toiyar gora, insáni hókore izzot gorí fare dé híyan buzái diya adde decóitta bonibar corot ókkolor uore hás diyan diya foribó dé buli hoiyé. Ar Ruáinga ókkolore dec sára banaiyé dé híyan fura mosolar gujja buli yó UN or 2 nombor zimmadare Security Councilot riport pec goijjé dé híbat hoiyé. Héndilla Arkan baade yó Bormar oinno state ókkolot insáni hók maçiyódde híin adde larái solodde híinor babote mocora gorí Ruáingar mamala loi Bormar hókumote gereftar gorí raikké dé Reuters reporter dui zonore eri dibolla Mister Zenica ye Bormar hókumotore aroz goijjé. Híyar baade UN Refugee High Commissioner Mister Filippo Grandi ye Jordanottú UN Security Councilot Skype loi hotá hoiyé dé híbat Ruáingar fura mosola Bormar hókumote toiyar goijjé, ar Ruáingar mosola hál furafuri Bormar átot buli hoiyé. Bidecór hóbor. Indiyar hókumotor tole asé dé Kacmirot gelda hailla garí loi hódkúci bom uggúa fúçai homot 44 zon Indiyar security force ókkol mari félaiye buli hoiyé. Gelda hailla hámela gorí 44 zon security force mari félaiye dé híba gelde dui zukor bútore hókkulonottún aró dhoóñr hámela buli yó hoiyé. Gelda hailla duñjja Kacmiror Srinagar adde Jammur highway bái India security force ókkol bas loi zadde híinore nicána banai hámela ibá goijjé dé buli hoiyé. Ze hámela uá Kacmirot átiyar dóijje dé dhaáiye goijjé dé híyan antas gorér. 44 zon Indiyar Central Reserve Police Force mari félaiye dé híin baade yó aró 38 zon foijjonto fulic gáil óiye dé asé buli yó hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Koksbazar hotel ekkánottú 12 zon Ruáinga loi Adom Sodor gereftar RAB e. Ar ek dhákottú 40 zon foijjonto Ruáinga uddár hókumote. Bangladecór Saint Martin diyare Bormar mefor bútore golaiyé aró ek motto. Mongdor uttore maramari óiye dé híba hontará goijjé híyan fakka nogorí AA adde ARSA re bazar hókumote. Ruáingar mosola loi dua Bormar oinno mosola ókkolor uore mocora Security Councilot. Kacmiror hódkúci hámelat mara giyé hoyek dozen Indian security force ókkol. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.